Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Фӕрниаты Тамерлан сбӕрӕг кодта хӕстон намысы цыртдзӕвӕнты уавӕр. Йемӕ ма уыдысты Дзӕуджыхъӕуы префектурӕты ӕмӕ администрацийы управленийы хайӕдты разамонджытӕ. Се хсӕн администрацийы сӕргълӕууӕджы фыццаг хӕдивӕг Коцойты Алан, сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Бӕройты Хасан. Фыццаджыдӕр федтой намысы аллейы санитарон ӕмӕ техникон уавӕр. Ныртӕккӕ дзы Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъӕбатыр Плиты Иссӕйы цыртыл аразынц барельеф къул. Бронзӕйы конд конструкцийыл фенӕн уыдзӕн Иссӕйы хъуыстгонд бӕхджын ӕфсад. Проект автор Цӕгат Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг Ходы Николай. Цӕмӕй хӕстон намысы цыртдзӕвӕнтӕм цӕстдард ӕрцӕуа, уый тыххӕй сарӕзтой сӕрмагонд пълан. Куыстытӕ баххӕст кӕнынӕн ис ӕмгъуыд ӕмӕ дзуапдӕттӕг кусджытӕ, фӕнысан кодта Фӕрниаты Тамерлан. Рейды хатдзӕгтӕм гӕсгӕ Уӕлахизы фӕзуатмӕ хъӕуы базилын. Советон танк Т-34-йы монументӕн йӕ къултӕ бындуронӕй сног кӕндзысты. Саив кӕндзысты бронзӕйы конд дыууӕ барельефы. Реставрацион куыстытӕм та бавналдзысты специалисттӕ. Куыстытӕ хъуамӕ фӕуой фыццӕгӕм маймӕ.